Axel Poulsen lakna gåan der. Ja, er det Axel Poulsen, eh? Ja. Jeg heter Ole Kors, god kvöld. Nei, god kvöld, Ole. Hva sier han? Er det til Ellen? Ja, det er Ellen. Hørte du det? Jeg kan gjøre du her oppe. Nei, jeg arbeider nå til Poulsen eller tog. Og gjøre du det, ja? Ja, hjelp jo. Er det så ikke svimmel langt, eller hva? Jo, vi først. Og vi kvart? Ja. Nå. Så nå, jeg ringte, jeg har så øyelig til bjudsen nå. Hever du det? Ja. Hva er det du nå etter? Nå hever du etter og nekva av omkron, vet. Nei, jeg vet ikke om jeg vet det, men jeg har så øyelig til bjudsen. Ja, hvordan ta, altså, hvordan... Jo, det er akkurat som klaurar inn i bjudsen. Klaurar? Ja, men hever du ikke rønt av klaurar atter? Jo, jeg har klaurar nesten hål av. Ja, hjelp du ikke? Nei, det hjelper ikke. Det hjelper ikke. Nei. Nå. Så vet jeg ikke om vi skulle... Ja. Så vet jeg ikke om det er bedre at vi kanskje hittar etter. Ja. Har hvis du kommer nian, så måste du minnas til sjukkassaposene. Ja, jeg skal ta henne vi, hvis jeg finner henne. Ja. Du, Ellen. Ja? Du, så er det etter træd. Ja. Jeg så ikke pusse misser atlas stedene i eisen, for jeg er innammer. Pusse musser? Ja. Hva er det til? Det vet ikke, det tog jeg så bensjen. Hva signar, er du bensjen? Ja, men det skulle vi røyna finne det av eisen, Ole. Ja, du, og så har du så ilt i høyre øksleisen. Og i høyre øks? Ja. Nei, vet du, det halde man for å være av edle, nå er du vært så gammal, stakkall. Nei, det teper ikke til, skal jeg si det. Du, jeg har ikke pett ilt i vinstre øksel. Og du vet jeg vinstre øksel, hun lukket så gammel som høyre. Ja, det hukser jeg ikke om jeg sjølvande til hun eisen, ja. Det fikk så ilt i bein i eisen. Ikke helt bein i eisen? Jo, jeg er helt utsalig, skal jeg si det. Ja, nå er helt gale, Ole, ja? Ja. Så jeg halte meg heller komme nian til deg. Ja, heldur ikke det bedre at du hikker nian? Jo, jeg halte det. Jo, kom så bare. Så just vi. Ja, alt leit, jo. Ja, ok. Bye bye. Nei. Ja, Jesper, velkommen. Nå, det du? Nå, hvordan går? Ja, så øyelt i beinen. For det er Så skint. ikke, du halter som jeg vet ikke kvart. Ja. Ja, Jesper, vel, sett bare her. Ja, takk. Du rykker bare vel her oppe til Poulsen, ha? Helst, ja. Kvitan kittel. Ja. Ja. Nekva blodjantar. Ja. Litt av den nekka blodjantar. Jo, det er hugsi. Skriver der atle? Ja, det. Nå Nå, er ja. det atle. Nu er det beinet. Skulle vi hitte på beinet kanskje først? Skal jeg køre beinet på bordet? Ja, Jesper, legg bare beinet på bordet. Så skal jeg ta den hammeren som ligger her. Hammara? Ja, jeg skal bare slå her under knæskjellene, så vet jeg om nervene er som der skulle. Ja. Så hvis beinet hopper opp så løsne, så er alt i Du leie. starter ikke hardt, da? Nei, jeg slår ikke kjørst. Nå, Ja. Er det så leie i beinene nå? jeg husker ikke det er leie likevel. Nå? Jeg husker at vi må få at beinet ut i rønkene. Beinet ut i rønkene? Ja. Og slipper jeg vi? Ja. Jeg tror ikke at senda beinet, at beinet skulle til ferie ensam alt her, og så du måste fylla vi i det bench för. Men nu ska jag skriva där en segel till röntgen. Så läser du heter Ole. Ja. Först. Sen. Och Du skriver ja. Nej, men verk. så läs. Och du ska färra ut i morgon. Eller kan du färra ut det? Ja, jag må ha en bil. Jag orkar inte. Ja, jag ska ringa till en bil. Och så igen först ut i beinleiing. Beinleiing? Nu hoksa du bara om bein. Det är inte beinleiing, det är leibein. Ja. Ja, det är det då. Vad säger du? Bein? Nej, du säger beinleiing. Leibeining, ja. Så först du leibeining och så visar det där kväll vi ska färra. Ja. Och så ger du dem hela serien här. Så läs, Ja, tack för det. För Ellen, jag sover så lite om nätterna eisen. Ger du det? Jag skulle skriva mig en recept på några sovtabletter. Sovtabletter, ja, men det må vara veikar. Ja. Ja, så läs. Här, så först du om man har apoteket. Och så först du äter utflutja. Ja. Och hur länge värar så här tabletterna? Och i huset här för att vara upp till en 6 veckor. 6 veckor? Lei, ja. Jag har inte alla mer sova så länge. Nej, det är tabletterna till nog av tabletten till
att ta 6 veckor. Ja, så. Du får inte sova 6 veckor. Ja. Nej, det kan du inte. Det var det väl så gott att de kan partna till. Nej, det kunde jag inte. Nej. Men Så först du bara om man här och ja. och jag ska ringa till din bil. Ja. Nej, det är också en vänje för. Nej. Ja, god kväll. Kunde vi finna en bil om man i utvarp efter Ola? Ikke utvarp i elen. Du vet at vi spiller ved Drukja Poulsen. Det är rätt, jag glömde det. Nej, orsaka en bil ner till Poulsen efter Ola. Ja, Lacknan Poulsen, ja. Ja, och en stor bil. Ja, tack för det. Farväl. Så läs han till. Ja, hur säger du stor bil? Då jag också att du är så ilte bein att du måste bara ligga in i bilen, va? Nej, men han kan bara köra tätje upp så kan jag ha bein i utjøgnen tätje. Ja, det kunde du äst, men det kan du be han om, va? Så er det ut som en flaggstång. Ja. Ja, men så färdig jag Ja. Till det läget du och gå affär Ja, och tack. gå en bäta. Ja, tack för det. Ja. Vet att det nu kvärt. Nu ligger han här ute i alla sjukhusen och svävar. Jag har alltid att det är färdig. Jag vet inte och spyr han hur han hever det. Ja. Ola? Nu? God morgon. Er du eisen her ute? Ja, vi spelar bara. Ja. Ja. Hur ser du sove, Ola? Jeg har så fralykt en natt. Hever du? Ja, og det her tabletten som jeg fikk fra der jar, Ja. hun har vært ena standande. Ja, det var godt at du har finnet sove så vel. Men Simar, hva er det her du ligger på her av nattbordet og kjøtter? Det vet jeg ikke. Er det ikke en tablett du ligger her? Jeg hadde tabletten jeg fikk fra der jar, Ja. Har du den samme som er leie her? og så vet du hva. Nei. Så har vi etter kjørsteknappen som jeg miste jo kjørsten i kjørskvallet da jeg var ute i banen. Du er ikke et i en kjørsteknapp. Og så har du hildt i kjørsteknappen. Han var lukka så god å bruke som en sovetablett. Ja. Så jeg angat å vite at man svev så vel av kjørsteknappen. Nei, Ola, man må ikke ete kjørsteknapper. Ja, men Det var ingen ete kjørsteknapper. det var over. Ja, men hør, det er ferdig, vi ferdig om man rønkene, vet du, så kunne vi titta, vet man ligger nere i buksen nesten. Ja. Hvis ni knapper. Ja. Men du, jeg har alltid tenkt skulle ferdig hitje pulsen av der i morgen. Ja. Kan du rette med armen, Ja, så leis, ja. strekka han bare ut så. Ja. Nu først du ikke ilt. Nei. Så teller jeg vi til å vite. Ja. På særstans lær. 1. Nu, savner du? Nei, men ikke sli etter den. 2. 3. Slær så spekelig, ja. Ja, godt, det Fyra. gjør ikke med et speklet, og jeg har gått at du. Er du god på at du? Men det var det jeg husker, men pulser eier ikke å være så spekelig som du. Takk bare armen i fra her, men det er for å lese. Du, så var det som bokeren. Ja. Kan du ikke si meg hva det er, altså hva du heldig det å være? Et eller annet måte ta til kanninger. Jeg har jo hukset om det. Sørst jo, da jeg sov jo nattene, Ja, jeg snorste så øyelig. ja. Og jeg har alltid munnen så standande åpna. Har du det? Hva snegler man så ikke? Så jeg. Oi, Ja. det var nek. Ja, og veist du, vi eier kjette, Ja, og jeg har ikke sett kjettene nå i flere dager. Så veist du hva det er halte? nei. Jeg halte at kjettene var inne i sovkammeren akkurat nattene til jeg sove, og hun hilde det ved et musahål. Og så er hun færen inn i munnen som er, og færen ned i bukjen. Så jeg er sikker på at det er hun som har klara ned i bukjen. Heldig du det? Ja. Ja, men har du ikke sett kjettene etter så gjerne tanndagen? Nei, jeg har rønt å gapa og hukt i spekler ut med så hela noen, men det har vi ikke. Ja, men varst du hva? Jeg halte til at vi skulle få det opp på et bord, Ja. litt, Ja. og så skal jeg færre vite om det nå er en kjetta som er med igjen, ha? Ja, helt just det. Jo, det er alltid bedre. Det er så kjedelig hvis hun klarer å holde bukjen. Ja, det er alltid, men varst du hva, Olle, du skal bare legge deg på at det her bordet her, Ja. og så skal jeg få ut og lete meg en annan kittel, Ja. og så er det sjått, ligger du bare her. Ja. Så leis. Ja. Nå, Olle. Sånn du er bort, Elin. Hva kom du ved masken? Jeg var godt til to. Ja. Tei. Nå. Laknar ei hava masku þetta fyrir hitjat fölkje. Ja. Du,
Kan du gapa sin tur? Ja. Gapa, mai. Ja. Och så läs. Ja. Ja. Det är oförst. Men kittlar det där. Ja. Ja, nej, jag ser inte onkan heller. Nej, du stinger saken så länge ner i halsen av mig. Ja, det är inte en saxer, Ole. Det är bara något som vi kallar för. Jag kallar det bara för en sax. Det är bara så rörla så du vet vi en sån rundinge i ändan. Du huxar jag kröt i hälan om ändan i rundingen. Det är inte en saxer. Så gabba nu en för en. Jag vill chocka på en för Oli, hvis jag blir visalles. Jag kan inte alltid för gap. Ja, men du måste gappa en för en. Nu ska jag vet om jag fäder on. Ja. Jo. Nu. Nu får du li. Får du liv? Har du inte snackat? Tjolka på henne? Jo, nu får jag det tossa. Ja, så är det ordan. Ja, det har Sitt rusta så att chocka. Det får så ill. Ja, men har jag så onkan hela här. Så. Nej, så jag vet inte om vi må ha det under skor. Jag helt just det. Vill du det? Ja, jag helt det stått lite. Ja, men så måste du få en av sina spröjt. Man vill ju bedöva som man mest ju. Ja. Jag vill inte avvisa chatten. Jag saknar så chatten och jag kommer så fint. Ja, men så först var en sån spröjt och här i armen. Ja. Så läs. Ja. Du Nu så ja, men vita ditt kvärt. Allt det här visar chatten heter inte sannhet. Det heter ingen chatta kan fära ner i buken och några människor. Ingen chatta kan fära in i genom munnen och ner i buken. Så att vi får bara lumpa Ola. Du har bara Johanne ta så gärna chatt och fära här efter golven. Det är för att veta om jag finner henne att. Ja, hör. Nu är hon här. Kom här. Sätt dig här. Och nu ska du se det här. Lilla chatta för att ta Ola vaknar. Så ser vi bara att du har ner i buken om honom. Så får vi ta lupp på Ola sålas att han hällde det att hatta var kettan som var i buken. Jag fann den så fitta svarta kettan. Och så får vi ta vätjan om han är löt. Vet jag vad han får säga. Nu, Olle? Ja, nu är Leot. Är det just det nu? Ja, nu är Leot. Som jag så gott. Vet du vad vi fann? Nej. Vi fann en stora svarta kettan i buken där. Gör det? Ja. Så det dickar kettan. En svarta chatte? Ja. Jag så det chatten som är till hon är grå. Detta var Badnatummen. Vi var åter nästa tuskväll. Gå on upp.